ʻUa ineine ʻoutou? Maitaʻi roa. I teie nei, e rave mai tā tātou haʻapiʻiraʻa reo Tahiti. Nā mua roa, e tāpupu vau iā ʻoutou e piti pupu. Te pupu hōʻē, e rave mai ʻoutou te mau faʻaʻohiparaʻa tarame ʻoutou anaʻe. Te pupu piti, nā muri iāʻu. Tei roto tātou i te tuhaʻa toru, te tuhaʻa hopeʻa o te haʻapiʻiraʻa, te fānui o te haʻapiʻiraʻa, te piaraʻa i te hōʻē hōhoʻa tāviri, nō te faʻaʻite i te mau ʻohipa e ravehia i te fare haʻapiʻiraʻa. I niʻa i te hīroʻa tumu, ʻia ʻite te mau metua. I te mahana piti maʻiri aʻe nei, ʻua patu ʻoutou hōʻē hōhoʻa tāviri i ʻEipoa. Terā iho ā? ʻIa ora na, ʻo Teana Lee au, e faʻaʻite au te peho ʻohipa o te ʻukulele. E aha tā ʻoutou e rave i teie nei? E pia. E pia? Pia te aha? Tā mātou tāviri hōhoʻa. Hōhoʻa. E pia ʻoutou, teie ia te fā. E pia ʻoutou tā ʻoutou hōhoʻa tāviri i niʻa tā tātou raʻitaʻi, i niʻa i te tahua natirara. Nati Tehei, maitaʻi roa. I teie mahana, i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua tāpupu vau tāʻu mau piahi e piti pupu. Te pupu hōʻē, e rave rātou i te tahi mau faʻaʻohiparaʻa tarame, rātou anaʻe. E aha tā ʻoutou i tāviri mai? Te pupu piti, e rave ia te tuhaʻa toru o te haʻapiʻiraʻa, te pāpaʻiraʻa i te mau ʻīrava, ʻa pia atu ai te hōhoʻa tāviri i niʻa i te raʻitaʻi. ʻUkulele, maitaʻi roa, e pāpaʻi au. Nehenehe ʻoe e tāpiti mai? ʻUa tāviri mātou. I te peho ʻohipa o te ʻukulele. I te peho ʻohipa o te ʻukulele. Te piti o tāʻu uiraʻa, i tei hea vāhi i te tāviriraʻa? I ʻEipoa. I ʻEipoa, maitaʻi roa. E pāpaʻi au. I tei hea mahana ʻoutou i te tāviriraʻa? Te Ahihere. I te mahana piti. I maʻiri aʻe nei. Terimana? I te mahana piti i maʻiri aʻe nei. Maitaʻi roa. Patu mai hōʻē ʻīrava ʻia au teie mau pāhonoraʻa. I te mahana piti i maʻiri aʻe nei, Maitaʻi. i ʻEipoa, ʻua tāviri mātou i te peho ʻohipa o te ʻukulele. ʻUa tano tāna ʻīrava? Maitaʻi roa, e pāpaʻi au. ʻIa hiʻo ʻoutou. E aha terā e toe ra i te ʻōmuaraʻa? ʻIa ora na. Maitaʻi roa. E i te hopeʻaraʻa? Haʻamaitaʻi nei i tā mātou. I tā mātou hōhoʻa tāviri. E haʻapoto ra tātou, ā? Haʻamaitaʻi mai. I niʻa, i te ʻōmuaraʻa i niʻa roa. Te upoʻo parau. Te upoʻo parau. E aha tā tātou upoʻo parau? Te peho ʻohipa o te ʻukulele. Maitaʻi roa. E pāpaʻi mai au i te upoʻo parau. ʻA tahi, e haere ʻoutou i niʻa i te tahua natirara, nā te tahi e tā ʻoutou pārua iti numeri. ʻA piti, e piʻi ʻoutou i tā ʻoutou tāviri hōhoʻa, tāviri. ʻA toru, e pāpaʻi mai ʻoutou. E pāpaʻi mai mātou te upoʻo parau e te mau ʻīrava. Te mau fā o te reo, tē vai ra te pāpaʻiraʻa i te mau ʻīrava, mā te faʻaʻohipa i te mau ture o te reo. Tē vai ra te faʻaʻohiparaʻa i te mau toʻo, e te tauʻaraʻa parau. Haere. Nō te pae o te numeri, tē vai ra te haʻamātauraʻa ia nā te tahi, tē vai atoʻa ra te paturaʻa i te hōʻē hōhoʻa tāviri, e te piʻiraʻa i niʻa i te rāʻitaʻi. E faʻaoraora te numeri i te haʻapiʻiraʻa. E nehenehe atoʻa te mau tamariʻi e rave te ʻohipa rātou anaʻe. E tauturu atoʻa te numeri i roto i tā rātou tāmauraʻa haʻapiʻiraʻa. Teanivai, e nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā ʻoe i pāpaʻi mai? E teie nei, ʻia ʻite atoʻa rātou i tā rātou hōhoʻa tāviri i niʻa ia nā te tahi, e ʻoaʻoa rātou.